Búgin elimizde úlken bayram, ol da bolsa Ramazan oraza hayt bayramı. Hámme xalqımızǵa oraza aytları qabıl bolsın, niyetleri qabıl bolsın dep qalaman. Onnan qala berse, mine, rayon kólemimizde, Qanlıkólde hár siyshembi kúni, onnan ekshembi kúnleri úlken bazarımız bar. Soda hámme xalqımızda kóplegen azıq-awqat ónimleri menen toltırılǵan. Ol da bolsa, minekey, húkimet basshılarımızdıń baslaması menen usınday, minekey, bazar yarmarkaları shólkemlestirilgen. Minekey, hár kúni mámleket basshılarımız tárepinen usınday bayramlar shólkemlestirip, onda azıq-awqatlarımız arzan, xalıqtıń qol jetimli bahalarda támiyinlep qoyıptı. Ol da bolsa, minekey, elimizdiń basshılarınıń itibarınıń arqasında, onıń eń joqarısında Prezidentimiz turıptı. Minekey, raxmet, soǵan itibar berip, xalıqtıń qol jetimli bahada alıwına imkaniyatlar jaratqanına. Minekey, házirgi kúnde xalqımız, minekey, heshteńeden tarıqpay, minekey, hár kúni kelip usı bazardan alıwǵa imkaniyatlar jaratılǵan. Házir kórip ózim quwanıshlıman, minekey. Arqayın alıp ketemiz, imkaniyatlar bar. Usı múnásibet penen, minekey, elimizdegi bárshe xalıqtı Oraza Ramazan hayt bayramları menen qutlıqlap qalaman.